Ia, toe whatalofa ma whawhelo ia tu Samoa lo tu pa ia ma lo tu malu. Ia, o whiofo inga masani. Soifo manuia langi mama. Toe whawhelo ia tu le Samoa matters. Ma le tatu poklama fo le nei lavaso. Ia, se i tau sui te isi lava tanga o le siva. Wai le mānei fo isa siva pe a tanga tasi. Eu ina tau ese la titi tanga o le siva. Ia, ai o le ano tonu ma le wha moe moenga. O le wha anga solonga le nei, le serious le nei. O le tau ma whai pe whaisa so o tanga i mea tau wha upu whai. Ai mai se i fuafuanga o ye nei ma le sauni atu ai mo le wha tau tonga o le whainga malo o fau. Ai wha malo atu i le fionga le tamai tai palemia, ia honorable fia me na ami mata awha i le teimi o tu i le foi. Ma lo le tai, ma lo foi le wha foi. O se fasi wha matalanga tāua, important note, le nei o te masalo i le o sila fia le tō tele o tangata. O se wha matalanga atonu e tāua i le tala whasolopito o si o tātua tunu e wha pēr. O pale mia e lua o Samoa o whatoa atua na ia tunei. Tuila epa sa lele maliele ngoi ma fia me na omi mataafa. E so matua oi o lai tu malo le pā ma lotu whanga. E contiguous, be adjacent. Their districts have a shared border. E so o tulutulu. O lea foina so lano foinga. O se me ono tāua. Ona ele mai loa ni aso e te so i tu malo palota ini pale mia se lua Samoa. I thought that was an interesting and important piece of trivia. Ole au tu ole vitiole nei, ole atamu fai e so fau wai nisi au tu o pokalama o tuana i le Samoa matters ai mai se i langa upu. Ia malwhanga solongo lo i nei i tu langa i mea tau whau fai o se tātou malo o te tau whai te tai le au tu i a so o tanga atu i nisi o tau lumanga le vai aso fau i le tātou whainga malo. A matatu i le upu po whaupunga le nei na o nofo lava matau whau. O le upu e le whapito pe whapea o whaitiu ina i se tasi po se vaenga po se pati. Ai au ngā ewe ma se upu whawai po se upu taiala, the maxim or aphorism, e whatetau i so se tau vanga lava, po ni tālonga, whawhiwhianga, ia po whinga pālo te foi. Olo o iei se tangata po vaenga, ia po au ua manu malo, ai e foi nisi ua malolo, o se upu apo pa e whapea. E sili le malolo po le whaia ina tau safia, nei lo le malo ai ino sia. It's better to lose with grace than to win with disgrace. E so tanga malupu masani le tunuu, ia malolo whaatamali. It's a general caveat. An interesting semantics tip in those two words, malo, win, whaopopo e leisi la o, ia ufaina. Ua malolo, ia po le malolo fo te pesa whaidi. Ai leo le malolo, ia pe la folore tau lai malolo. Ia, L-O-L, lo, ia, heteronyms umanei. Ole tātou walanga upu au tūle nei e pe ona tūnatu le ilulu tala o tātou vitio, bole nei lava video. E whapea, e au le Tauola, au le Fagota. Ole upu le nei po walanga upu e whaonga i se whamanatu, whaalapta inga, ia pe whafautuanga foi. Ole a momo na tūnatu nisi o whamtalanga e winga i lalanga upu, ona tūnatu i leo lona winga. Momuala o se upu e mafua mai whainga whaiva i le tai. It originates from fishing. Lona lua, ole ola, ole atu whapito e tuuai o se whaiva. It's a fish basket. E ye le isi tua i ngā ola na o ola ifo. How about that as a pun? O tātele Samoa. Ole ola ofe e masani na tuoi lava matanga mea as a laundry basket. E la langa mai le ofe. It's made from bamboo. Ai ole ola Fagota e la langa mai I le moe o le niu. It's woven from the youngest, usually the topmost leaf of the coconut tree. E pila on ofai atu o se ato whaapitoa. It's a special basket. Ona e ese mai I le regular ato lau niu lea e fu e le umu ma au mai talo popo ma isi fua wha e le langa man whaatoanga. Ai ole ola Fagota e tā mai le moe. Lea pe e lanu sama. E le I matala fo I ona lau po leaflets. Ona mai loa le langa
with the leaflet still closed. Ele whamatalaina, ele te talaina pe whamatalaina ia leaflets nei. O le mafuanga i le langa i whapea. Ina ia le ngata ina ia maa losi le o la wa le lawa double le lau niu. Ai ina ia maa popo le lei. So it's airtight. Ele whaingofia na ofie si ma pa'u i whafo. There are not as many gaps as the regular basket. Ona oli tuainga lau niu le e le langa ai. Yeah, se vatu se ponesi. Here's a bonus on the ola. E te mi ngalo i se ia po ni e tono le ola. Ia ona mafuai lole o le ranga upule nei ia mani ona whaupunga ese. Ua ngalo i ola. Ina ne i ngalo i ola. Po o le ngalo whaia i ola. All those mean the same. Means as a fish left and forgotten in the ola, in the fish basket. O se whatetenga masani le nei i se teimi e whaangai le upulea. Whapea leua tali tonga se whaarelave. Mai se la le nuu leua tali la tu tonga. Leua teo mele nuu ia o lo ieni tu la whale pe to lua o la ele i o maini o la lafo. Ia tu lole tōpolo tu la whale lo nuu whapea ti o le tu la whale le. O le ainga. Se whamolmole lau ko wha. Inga nge ingalo wha ia iola o lo ia ngai. Ko la whale ia le eunge la lafo. Whamolmole. Ia. Po wa e foi se teimi o wha ngalo i o e sa water matai. Ia e kusia klo e se whamolmole lavo e le wha ngalo wha ia iola. Singe kama upolu. Ia o le winga lale ne o tatolanga upo o tu. E o le Tauola, e o le Fagota. O le winga o le upu Tauola. O le tangata le o lo tauaveina le ola. O lo tauama o tau si. Ai ese le tangata o lo Fagota. O ia le o lo avea mataitai i le whaiva ia po o le Fagotanga. E peo nei le tatuata. O le atali le muli tua o le tama. O le Tauola. Ai le ngata ina ona tau ave le ola. Ai le teimi lava le tasi e wha mo o lo ia matai ma mai taule. Le whainga o le whaiva, e lon tama. Awa e o mai le aso. E avei o ia matangata Fagota. Po o tautai. O le wingala le nao le upu. E o pe au i le Tauola. Ai e se teimi i le lumana. E avea ia matautai ia po o tangata Fagota. E wha o ngā foi la le upu i se wha manatu. Ai mai se tangata o lo fiasi tia so na tūlanga. Ia ai o loo whatala le ma le whilinga ia pe mui pe to mumu foi. Ia avelo i se fautuanga. Sore. Ia au le Tauola au le Fagota. Tau tua pa o fo tau lele. Ia e whamanatu iei. Ia au le Tauola au le Fagota. Lona winga. Ia le teimi e vei o mamatai. Awala i te to mumu. Ia e pe o le pese foi lea o le wait your moment. Ia po le fua te lulu e te toe sele. Or what goes around comes around. O tua inga umana e winga yele upulne. In another general sense, consider ourselves as all understudies and apprentices, and the time will come when we will take up the mantle of a boss, a manager, director, or leader. Yeah, pela temi nei lea wa lotu Samoa il filfilino sona pale mia fo. Yeah, tala fe ngai fo ele upule nei. E au le Tauola, au le Fagota. E wa o lea uma le teimi na tauamo, tau ave leo la Fagota, e sea foi tamali. Ia, o lea ave avea matangata Fagota, ia, po o se taitai. E tala whenga i le lei ma le soifuanga foi o le, la ule le male toa pe a foi o ia lea la pale mai. Ia, ono lona soifuanga, ia, e le tau mate sa Tauola, pe aveina leola le teimi o Fagota si ona tua a i tai o le tunu ma ona upufai o whainga malo. Ia tonu foi sa whao ngai si ona tua a le upule iai. A tali, mana tua, e au le Tauola, e au foi le Fagota. Ia, o le wha manatu. Ia, au le wha tala le, ma le wha maoni, so lava se tiute po mata foi e te o iai. I le olanga, a ia tau tua ma le fili ngā, ma le maele ngā, ma le wha maoni. Ia, a tu foi le wha tuspaia. Ia, e tali tusa ma le upu masani. Leo ona le ie ma le wha maoni. Ia, ulu whare mai. I le pale mia fō la pale mai, ia, e au ona wha pe atu. Ia, waloa ona e Tauola. Ai,
o leo le a whaangota ma tau tai le sao le tunu. E a whaima, ma lulu whaiva, pe o le upu. Tau tai, folau, ma le lofa. Ia, ma le ono sai, whapea fwoi la mi tonu. Samoa, o se fue le na, le tātou wā, ma si o tātou sā, ia, le ua sāu ni folau, ma alo whaiva. Whai fwoi wa se upu, ma se ngana wa sala, ia, whaasala e a wala, se vai ma se whaatamala. Ai mai a le roi tumua, ma le Samoa Matters, ia, whaasoifo ia, toe wheloi pēo. Folau Samoa losa, o le atua, o lo tapasa. Folau, ma le fa'atua, o le atua, o lo taimua, e wini vasalolo a male so, e aulia manuia pea o se asofo. Folau.